Okay. Ooh, where is the PPT? Find the PPT. Here. आप सबको मेरी स्क्रीन विजिबल है? Can you all see my screen? Okay. So yes, this is yoga, the concepts of Bhagavad Gita. Welcome. And we recite the invocation and gratitude prayers. Now I want all of you जो कि अब तक सेशंस में आ रहे हैं, आप लोग एक एक पैराग्राफ रिसाइट करिए so that you also learn these prayers. So फर्स्ट पैराग्राफ कौन रिसाइट करेंगे? हैंड रेस करें. फर्स्ट पैराग्राफ कौन रिसाइट करेंगे? It's simple, not difficult. Yes, yes. Be brave. Yes, Nitin. Try to recite the first two lines. You can. ओम अज्ञानतिमिराधस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः. Very good, very good. Second paragraph कौन करेंगे recite? Yes, Bhavesh. नमः ओम विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमती भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने नमस्ते सरस्वती देव गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषा शून्यवादी पाश्चात्य थर्ड पैराग्राफ सौरभ आप कर सकते हैं रिसाइट? यस प्रभु. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंदा. ओके. नाउ सब लोग अपना माइक अनम्यूट कर सकते हैं और हम ये साथ में रिसाइट करेंगे. हरे कृष्ण महामंत्र. सब लोग अपना माइक अनम्यूट कर सकते हैं. हरे कृष्णा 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 हरे हरे, कृष्णा हरे कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. थैंक यू. आई होप आप सबकी एनर्जी वापस आएगी. हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. Yeah, we recite the prayers which are very important because these prayers help us to invoke the blessings, imbibe actually the mood of gratitude in our heart actually. Okay, so yes. चलो आप लोगों से पूछता हूँ, आप लोग बताओ, what do people do to relax? What are things people do to relax? हॉलीडेज Holidays and else, others बाकी सारे. टीवी मूवीज टीवी मूवी. इसके अलावा बाकी बाकी और कोई बताए, इनपुट दे. इसके अलावा व्हाट डू पीपल डू टू रिलैक्स? They sleep. They sleep. That's very true. Anything else? Intoxication. Yes, actually people take intoxication. Why we are discussing yoga? Why? Because most people actually are, not most, everyone is actually looking for yoga. And इन चारों चीजों में क्या कॉमन है? What are people trying to do? Can you recall? एस्केप फ्रॉम दिस वर्ल्ड Yes, escape. Disconnect. Yes, disconnect. These all four activities are actually escapism, or we can say people are trying to disconnect from this material world. Sorry for the writing. People are trying to disconnect. Therefore actually everyone is looking for yoga. We discussed it actually in the previous session. It's not कि हम लोग योगा सिखा रहे हैं या योगा सीखना जरूरी है. Everyone is looking for yoga because everyone takes time to disconnect, है ना? Many students use Instagram to disconnect.
Many students use YouTube Shorts to disconnect, or there are more new apps also that you may be knowing, I may not be knowing, that people use to disconnect. Can you name me, other than Instagram and YouTube, what students use to disconnect? Can you name me in the chat? If you know any other app. Facebook. Yeah, Snapchat. Meta. Yes, Kumar Mangalam. Snapchat, Twitter. Snapchat. Oh, yeah, forgot that. Netflix. True. Netflix is common. Mobile games. Yes. Which games? All of you know which games? BGMI. I was also thinking of that same. Yes, BGMI. BGMI is very popular. So people are trying to disconnect. Therefore, they are looking for yoga. The famous writer C.S. Lewis said actually that if the desires are there which not the world can fulfill, then that means these desires are meant to be fulfilled in another world actually. It's interesting. Why? Because C.S. Lewis is a writer and he is actually getting the hint. He is a philosopher and he is getting the hint that there is spiritual world. And we Indians are today doubting the spiritual world. Isn't it? We have doubts about everything, है ना? We have doubts about everything. Like we say something, but we believe another thing. This is true with us. I can show it to you. Okay. So I'll ask you a question. You have to reply. How many of you believe money cannot buy happiness? Please raise your hands. How many of you believe money cannot buy happiness? Okay, Bhavesh. Others? What about others? Saurabh, Nitin also. Hivanshu. Yes, good. So all of you, if I check, believe money cannot buy happiness. Now, this is my another question. How many of you still want money even after you know that money cannot buy happiness? Be honest. Be honest. This is amazing, na? Even though we believe money cannot buy happiness, we still want money. But I know you don't want money for sense gratification. You want money so that you can serve. But isn't it that we say something and we believe something? There is a difference. कथनी और करनी. मतलब आम बच्चों के लिए तो यही है. कथनी करनी में फर्क है. Okay, this is yoga, which is meant to create union. I'm not actually repeating everything because I have already discussed it 2 times. So I'm just going through the again. Beer yoga. What was the name of this yoga? Anyone remembers? इसका नाम क्या था? इस योगा का? बियर योगा, गोट योगा. Goat yoga. Yes, people are practicing goat yoga. These are the Vedas. Actually, yoga is coming from Vedas. It is not some manufactured thing. Can you name me some organizations which are teaching yoga today? क्या आप ऐसी कुछ organizations के बारे में जानते हैं जो योगा सिखा रही हैं? If you are aware of that. Patanjali, yes. Anything else? Any else organization if you know? Isha Foundation, yes, it is there. You all know, must be knowing Sadhguru if you are fond of hearing English language. Yes, Isha Foundation is there, Patanjali is there. There are many yoga centers, many yoga foundations actually, but none of them is teaching the yoga from the Vedas actually. Very few, very few. Even Patanjali Muni
gave the Yoga Sutras, and only few are actually teaching the Patanjali Yoga Sutras. Why? Because we discussed that in Patanjali Yoga Sutras, Patanjali Muni actually discusses 8 steps of yoga. And interestingly, these 8 steps are just part of one Ashtanga yoga, but Krishna बात कर रहे हैं गीता में सारे योगास को summarize करते हुए 3 main yogas. Therefore, this is Krishna. अष्टांग योगा. चलो नेक्स्ट क्विज आप सबके लिए. इन 8 में से कौन से 2 पॉपुलर स्टेप हैं जिन्हें लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं आज के टाइम पे? सिर्फ 2 जो कर रहे हैं. लेट्स सी किसको याद है. Which 2 steps people are practicing today? Asana. Asan and what's the other step people are following today? Yes, pranayam. Correct. Let me know if my voice is breaking or I'm lagging. I will have to see अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो. मेरी वॉइस आ रही है आपको क्लियर? आपकी वॉइस मुझे नहीं आई. स्टार लॉर्ड. What's the case? Yes, it is lagging. What to do? Whenever you try to serve Krishna, some obstacles always come in between. Don't know why. Happens. Let's see if it's better now. Is my voice better now? क्या मेरी आवाज पहले से बेटर है? Okay, thank you, Himanshu. Thank you for confirming. Okay, we discussed this also. Yoga is less about relaxing the body. ये सारा मैंने डिस्कस कर लिया. मैं जिस टॉपिक के ऊपर डिस्कस कर रहा हूँ ना, मैं उसके ऊपर सीधा आता हूँ आज. हाँ, ये मेन चीज है जो मैं आज डिस्कस करना चाहता हूँ आप लोगों के साथ. ये क्या है? द 5 टॉपिक्स ऑफ भगवत गीता. भगवत गीता 5 मेन टॉपिक्स के बारे में बात करती है. 5 मेन टॉपिक्स हैं. ठीक है. The first thing is Bhagavad Gita is talking about soul. Who am I actually? We basically discussed this as Bhagavad Gita is helping us to rediscover our identity. Soul, which is beyond physical and mental, which is beyond the gross covering of this body. This soul is performing activity which is called karma in this world of matter. That's why it is called material world. And God, divinity or Ishvara is the supreme master, and everything is happening under the agency of his energy called time. This is the basic model of the complete spirituality which you will find nowhere else except in Bhagavad Gita. आप कोई भी स्पिरिचुअल क्वेश्चन पूछ सकते हैं, सोच सकते हैं, वो इन 5 टॉपिक्स के बारे में ही आएगा या इन 5 टॉपिक्स के अंदर लैंड करेगा. सोल, आत्मा, कर्मा, प्रकृति, काल और ईश्वरा. Any spiritual question if you have will land in these 5 topics. Therefore, Bhagavad Gita is actually the essence of spirituality. And the way to connect the soul with divinity is the process of yoga
which we discussed. यहां तक हमने डिस्कस कर लिया था. एवरीवन इज क्लियर? यहां तक सब क्लियर है? हिमांशु को क्लियर है, उसके अलावा बाकी सबको क्लियर है? ओके, ठीक है. थोड़ा टेक्निकल है, इसलिए आप ना ज्यादा घबराइएगा मत. इस तरह कुछ ज्यादा टेक्निकल हो रहा है, बस थोड़ा सा टेक्निकल है. बट यू लव दिस इफ यू अंडरस्टैंड इट एक्चुअली. सो हम इन 5 टॉपिक्स को ना इस तरीके से समराइज कर सकते हैं. सो वन ऑफ यू कैन रीड. लेट्स सी, गिव द चांस टुडे. किसको चांस दें? नितिन, यस यू कैन रीड दिस. As souls living in the material world, we are performing activities within the jurisdiction of time, though we actually belong in the same spiritual world with God. This is the complete summarizing of भगवत गीता. अगर हम बात करें स्पिरिचुअल नॉलेज की, तो इस पूरी स्पिरिचुअल नॉलेज ये एक लाइन में समराइज हो जाती है. As souls, who am I? We are soul, आत्मा, living in this material world, prakriti. We are performing activities, karma, within the jurisdiction of time, kala, though we actually belong in the spiritual world with God, Ishvara. This is the complete picture. आपने बहुत लोगों से सुना होगा भगवान के बारे में, आत्मा के बारे में, मटेरियल वर्ल्ड के बारे में, या टाइम के बारे में, किसी चीज के बारे में सुना जरूर होगा. बट दिस इज द कंप्लीट आंसर विच यू कैन सी हियर फ्रॉम भगवद गीता. This is very simple. I know it's simple, but it's very profound also. The 18 types of yoga mentioned in Bhagavad Gita. I discussed this also. Bhagavad Gita is presenting the first 6 chapters of Bhagavad Gita are on Karma Yoga, Yoga of Success. The middle 6 are on Yoga of Love, that is Bhakti Yoga, and the Yoga of Wisdom, which is Jnana Yoga. So this is compared to a jewel box, and the middle of the jewel box is the diamond ring, which is Bhakti Yoga. It's interesting. This example actually has some more meanings also, which I will discuss today. Actually, ये example किसने दिया है? ये example एक हमारे tradition में एक saint रहे हैं, जिनका नाम है विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर. I know, इन लंबा नाम है, but he was a really elevated and very realized saint actually. And he gave this example for a purpose, that yes, the Bhagavad Gita is like a jewel box. The first 6 chapters, 1 to 6 chapters of Bhagavad Gita, which talks about yoga of success of Karma Yoga, they are compared to actually the base of this jewel box. जो इस बॉक्स का जो जूल है, जिसके ऊपर सपोर्ट होता है ये जूल बॉक्स, वो क्या है? कर्म योगा. सिमिलरली, द लाइफ we have to live in this world, right? We cannot get away from this world, we cannot leave this world. So how we will live in this world, that support is actually done through the principles of karma yoga, which I will discuss in the sessions next, how we can actually practice karma yoga. The middle 6 chapters of Bhagavad Gita, which are about the bhakti yoga, which is actually chapter number 7 to chapter number 12, they are the essence. That means how to love God, how to reawaken the divine love. And the last 6 chapters of Bhagavad Gita, that is 13 to 18, they are actually depicting this. ये क्या है? ये जो हिस्सा जो मैंने सर्कल किया, ये हिस्सा क्या है? इसको क्या कहते हैं? Anyone knows? What do we call it? cover, हाँ, इसका लिड है ना, इस बॉक्स का लिड है. दिस इज द लिड ऑफ द बॉक्स.
And the lid of the box is also very important, because अगर ये lid नहीं होगा तो क्या होगा, ये diamond ring या तो गिर सकती है या someone can take away this. Similarly, the last six chapters of the Bhagavad Gita, Yoga of Wisdom, they actually are talking about Jnana Yoga. They are actually helping us to cover us from the negativity of this world. That means if you visit these last six chapters of Bhagavad Gita, then you will be protected from this negativity of this world, the toxicity of this world. Therefore, you have to look for wisdom. You have to look for spiritual wisdom of these last six chapters. We discussed this. Karma Yoga is meant to teach us to develop the quality of detachment. Jnana Yoga, although on the other hand, which is better than Karma Yoga. Why? Because Jnana Yoga helps us to develop the quality of detachment, but also take knowledge. Take knowledge that this world is temporary. This world has not got permanent happiness. Knowledge of who am I? Where am I? What is my purpose? Then above the Gyan Yoga, there is a practice recommended called Dhyana Yoga, which inculcates detachment, cultivating knowledge, but also includes the practice of meditation. These two yogas doesn't have the practice of meditation. Meditation means remembering the Lord, remembering God. That is meditation, right? But above the Dhyan Yoga in Yoga ladder is Bhakti Yoga, where we have the qualities of detachment, knowledge, meditation, but we also understand that the ultimate inspiration is to develop love for God. Because love for God is the ultimate inspiration to serve God, to connect with Him deeply. We need love. Therefore, actually, Bhakti Yoga is called the topmost yoga. ऑल्दो आप देखोगे कि भक्ति योगा कितना सिंपल लगता है ना, एंड मोस्ट पीपल इन इंडिया दे टेक इट वेरी चीपली, राइट? दैट भक्ति, यस, ओ भक्ति, दैट्स द मैटर ऑफ द हार्ट. I also have, I also do that. Even I am a perfectionist in bhakti. But no, you can see that in bhakti there is the quality of detachment from this world. Detachment means you are detached from the material desires. There is cultivation of knowledge also. That means you read books, you read Bhagavad Gita also. There is meditation also, that you take out some specific time of the day where you do mantra meditation. And ultimately, you are inspired to serve. And when you are inspired to serve, you have actually love. Therefore, you see, people have misconceptions about Bhakti Yoga. The Bhakti Yoga which they think they are practicing is not actually the Bhakti Yoga. It's just a simple concoction of Bhakti Yoga. It means a speculation of Bhakti Yoga. Bhakti Yoga is not only the ringing of bells or doing some incense stick over a deity. Bhakti Yoga is actually inculcating these qualities by doing these activities of ringing the bells, chanting the mantras, reading Bhagavad Gita. This is the missing link which people are not aware of, and which Krishna is mentioning in the Bhagavad Gita. Therefore, actually, Bhakti Yoga is very special. It's not an ordinary thing. Although in Bhakti Yoga, you may think that it's not very much austerity. Like in Dhyana Yoga, they do this meditation in Himalayas. They go to Himalayas. Well, I don't think any one of you will be desiring to visit Himalayas, because it's already chilly weather in Delhi. And many of you might be in their kambal. but but in Bhakti Yoga, you don't have to visit a Himalaya. You don't have to
visit somewhere. Why? Because Bhakti Yoga is inspired by developing love. That means service. This is the essence, which we also discussed. यहाँ तक हमने discuss कर लिया था, right? Therefore, work is also there. That means you have studies. Detachment is also there. That means you study your part. You have studied for exams, but you understand that results are not in your hand. Therefore, you remain detached. You try your best only. You take knowledge also. That means you develop spiritual wisdom. You practice mantra meditation also. And ultimately, you are on the way to cultivate love. This is the perfection of yoga, which we have discussed till now. Now, this is an interesting thing. आपको स्क्रीन पे क्या दिख रहा है? चलो ये बताओ. आपको what do you see on your screen? Train. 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 Probably not in India, right? Not in India. So actually, today I'm going to talk about or discuss about actually there are some features of understanding God. भगवान को समझने के कुछ ना कुछ अलग अलग फीचर्स हैं जो कि आपकी बहुत सारे डाउट्स एंड कंफ्यूजन्स आज दूर कर देंगे. देयर आर सम फीचर्स ऑफ अंडरस्टैंडिंग गॉड. सम पीपल थिंक or some people are only claiming that God is a light, a energy. It's a divine energy which is spread everywhere. How many of you agree with that? How many of you agree? Kritik, okay. Anyone else have heard this? Yes, God is a divine energy, a divine light which is all over everywhere. Some people do claim this. And then most of the people, if they don't agree with this, they claim that God is actually the Paramatma or the super soul which is present inside everyone's heart. How many of you have heard this statement that God is actually Paramatma which is present inside everyone's heart? Kritik, Kumar, Mangalam, Nitin. बाकी आप लोगों ने सुना है? हर्षिता ने सुना है, ठीक है. सौरभ ने भी सुना है. अद्वैत सुना है ना? सुना होगा आप लोगों ने. Good. Thank you for responding. So they think that God is Paramatma actually. Some people think God is light, and some think God is Paramatma inside everyone's heart. And now some say that God is actually a person. That he is an individual person. He is a personality. He has a personality. How many of you have heard this? Okay. Good. Himanshu, Kritik, Bhavesh. Good. So now my question to all of you. अब असली क्वेश्चन तो ये है. आप लोग और ध्यान से सुनना ये क्वेश्चन. What do you think which one of the three is the correct answer? इन तीनों में से करेक्ट आंसर कौन सा है? 1, 2 या 3? Person. Person. Okay. Saurabh Person. says person. Kumar Mangalam says person. Others, what do you all think? All of these also. Okay, some say all of these is also correct. That's the fourth option, right? All of these, A, B, C, D. Anyone else? Akash, yes, what do you say? God is a person?
I think most of you believe that maybe God is a person, or agree with this. Do you agree that God is a person or not? Saurabh, Advait, okay. He has a personality. Megha, okay. So three of you agree that God has a personality. Now, Nitin also. Thank you. Thank you. 4. So how many of you agree that Paramatma is the feature of God? That God is actually Paramatma inside heart? बाकी जो बच गए उनमें से सौरभ, भावेश, मल्टीपल आंसर क्वेश्चन भी कोई दे रहे हैं, कोई कुछ लोग तो मल्टीपल आंसर्स. नितिन, ओके. But what if I tell you that actually these all three features of God are correct? They are all correct. There is no wrong answer. That God is light, that God is Paramatma, or God is a personality. Can these all three be true? Yes, they can be true. और उसके लिए ये छोटा सा मैं आपको एग्जांपल दिखाऊंगा. तो हुआ क्या कि ये एक ट्रेन आ रही थी. ये ट्रेन आ रही थी और इस ट्रेन के पास ये एक पर्सन है. इसको नाम दे देते हैं हम पर्सन ए. ठीक है. एंड ही इज स्टैंडिंग एट अ वेरी फार डिस्टेंस फ्रॉम द ट्रेन. वेरी फार, बहुत दूर खड़ा है. ये बहुत दूर खड़ा है. और अब ये ट्रेन को देख रहा है. और सपोज बहुत धुंध भी है, बहुत ट्रेन बहुत दूर भी है, धुंध भी है क्योंकि सर्दियों का मौसम है. तो अब मेरा क्वेश्चन ये है, इसे ट्रेन कैसे नजर आएगी, कैसी नजर आएगी? It's fog and train is very far away. What do you think? लाइट्स दिखेगी. Light दिखेगी. Light दिखेगी ना? So what does he say when he saw the train? He saw that, oh, a light is coming. एक light आ रही है चलते हुए. Okay. Now there was a second person who was standing a little closer because train also came closer. And what did he said? Oh, actually, it's not a light. There is an engine coming which has some carriages. इसमें कुछ डब्बे लगे हैं. Isn't this the correct answer? Right? But there was one more guy and he was standing very close to the train. What did he said? Actually, there are people inside the train. Now, tell me, A, B, and C, which of them was correct about the train? What is a train? Which of them was correctly depicting about the train? इनमें से कौन ट्रेन के बारे में सही बता रहा था? All are correct, sir. Very good, very good. Shivam, Bhavesh. So you see, all of them are actually correct. बट फर्क क्या है? फर्क क्या है कि ये तीनों अलग अलग डिस्टेंस पे खड़े हैं. फर्क क्या है कि इन तीनों का विजन अलग अलग है. बट तीनों क्या है? सही है. नन ऑफ देम इज रॉन्ग. है ना? सिमिलरली, यस, देर इज अ लाइट, देर इज अ डिवाइन एनर्जी विच परवेड्स एवरीवेयर. And yes, God can be also like a Paramatma, which is present like super soul in everyone's heart. And just like there are people who are personality, God is also person. He has his own life. He has his own pastimes where he enjoys. That is actually the position of God. So all of them are correct. It's not that one of them is wrong.
But again, I ask you a question. Which is the most detailed understanding of the train out of A, B, C? सबसे detailed understanding किसने दी train की? C, isn't it? All of you agree that C is giving the most detailed understanding of God? Himanshu, Megha, okay, good. Others, what do you think? C ने क्या सबसे detailed understanding दी है? Advait, good, good. Akash and बाकी सारे, oh, good, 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 good. So you can understand that yes, actually एक लाइट है जो कि हर जगह यूनिवर्स में परवेट करती है, और वो लाइट क्या है? वो लाइट है भगवान के शरीर से जब एक रोशनी निकलती है। भगवान का शरीर हमारी तरह नहीं है। भगवान की बॉडी जो है वो ट्रांसेंडेंटल है, यानी वो सच्चित आनंद से बनी हुई है, और भगवान की बॉडी से रेडिएशन एमिट होता है। रेडिएशन मतलब एक डिवाइन एनर्जी एमिट होती है जो कि पूरे यूनिवर्स, पूरे क्रिएशन में फैली हुई है, एंड दैट डिवाइन एनर्जी इज समटाइम्स कॉल्ड ब्रह्मन। इट इज समटाइम्स कॉल्ड ब्रह्मन या ब्रह्म। आप लोगों ने सुना है ये वर्ड? ये इंडिया में बहुत फेमस है, अहम ब्रह्मास्मि। ये सुना है आप में से? अहम ब्रह्मास्मि, है ना? आप लोगों ने सुना होगा ब्रह्मन, अहम ब्रह्मास्मि। सो ब्रह्मन इज एक्चुअली the light or the divine energy which comes from the body of Krishna. Now when we talk about super soul or Paramatma feature of God, the super soul or the Paramatma feature of God is just like the friend which is present inside everyone's heart. But still, this feature is present only in material world. Because in material world, God accompanies them. Therefore, this feature is present. But in spiritual world, God has a personality. That means he has his own likes, dislikes. He has his father, he has his mother, he has an address. Therefore, Krishna, who is also called as Supreme Personality of Godhead, is actually the base of Paramatma and the base of Brahman. This may be a little difficult to understand या technical लगेगा आपको, but this is the complete picture of God actually. That Krishna, who is the supreme personality of Godhead, is present inside everyone's heart in this material world as super soul, and simultaneously he is also present throughout the creation as a divine energy which emanates from his body called as Brahman. But he is a person also. This is the complete understanding of God. And this is mentioned in Srimad Bhagavatam, first canto, second chapter, 11th verse. Vadanti tat tattva vidas tattvam yajnanam advayam brahmeti parmatmeti bhagwan iti shabdyate. Okay, Himanshu, can you read the translation? Learned transcendentalists who know the absolute truth call his non-dual substance Brahman, Paramatma or Bhagwan. Yes. So learned transcendentalists who are actually practicing spirituality, they call God, they address absolute truth or God in three features, which is Brahman, then Paramatma or Bhagwan. Brahmeti, Paramatmeti, Bhagwaniti, Shabdyate. So actually these three features are mentioned in the scriptures. But
the Bhagwan feature of God or the personal feature of Lord, जिसको ये समझ में आ गया वो ऑटोमेटिकली परमात्मा फीचर और ब्रह्मन फीचर समझ जाएगा। क्यों? क्योंकि जिसको पता है कि ट्रेन में बैठे हुए लोग हैं, ट्रेन में बैठे हुए इंडिविजुअल्स हैं, वो तो ये जानता ही कि ट्रेन में कैरेजेस होते हैं, वो तो ये जानता ही है कि ट्रेन से लाइट निकलती है ना, रात को लाइट चाहिए ट्रेन को। इसीलिए भगवान फीचर जो अंडरस्टैंडिंग है गॉड की, उसको टॉप मोस्ट बताया गया है स्क्रिप्चर्स के अंदर एक्चुअली। Therefore, again, if we say this Jnana Yoga path is actually aiming for Brahman feature. The Jnanis, they want to become one with God, oneness, है ना? They want to merge in the energy, the divine energy. And Dhyana Yogi, he is actually looking for mystic potencies or mystic powers. And believe me, there are some today mystic powers yogis also who are actually, but they are very few. But हैं कुछ लोग जिनके पास mystic powers हैं, because by ध्यान yoga you can have. But the भक्ति योगा या जो भक्त है या डिवोटी जो है, he is actually aiming for the highest thing. He is aiming for the Bhagwan feature of Lord, which is a topmost feature. And this feature covers all the other features of God, either Brahman feature or either the super soul feature. This is some light on the features of God. I know बहुत टेक्निकल है या बहुत ही अजीब है, थोड़ा सा शायद बोरिंग भी लग रहा हो, बट ये एक फीचर है, ये कुछ नॉलेज है जो हमें समझनी पड़ेगी अगर हम नेक्स्ट सेशन में ये जानना चाहते हैं कि हु इज गॉड या हु इज सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉड हेड। अगर हमें ये जानना है तो हमें ये थोड़ी सी नॉलेज समझनी पड़ेगी। तो इसके ऊपर आप लोगों को कोई क्वेश्चन है तो मुझे बता सकते हैं, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन ऑन दिस जो आपको समझ में नहीं आया। इफ यू हैव एनी क्वेश्चन डाउट ऑन दिस। यस नितिन, यू कैन अनम्यूट। कर्म योग और ये ज्ञान योग से अल्टीमेट ब्रह्म होता है मतलब। यस, कर्म योगा इज बेसिकली, इट्स नॉट एग्जैक्टली अब रीचिंग ब्रह्मन। कर्म योगी जो बेसिकली होते हैं, दे आर नॉट एग्जैक्टली ट्राइंग टू कनेक्ट विद गॉड, दे आर बेसिकली ट्राइंग टू बिकम फ्री फ्रॉम द रिएक्शंस ऑफ देयर वर्क। वो अपने कर्मों के रिएक्शन से बचना चाहते हैं। देयरफॉर डिटैचमेंट रिकमेंड किया गया है प्रिंसिपल उनके लिए। यानी क्या? डिटैच्ड रहे, अटैच रहने से क्या होता है, कर्मों के फल लगते हैं। बट ज्ञान योगी, ही इज एमिंग फॉर दिस ब्रह्मन फीचर ऑफ गॉड। वो एक होना चाहते हैं भगवान के साथ, बट एक नहीं हो सकते। तो क्या होता है फिर उनका? होता क्या है कि भगवान के शरीर से जो रोशनी निकलती है, वो उस रोशनी में सस्पेंडेड पार्टिकल्स की तरह रहते हैं। जैसे आपने देखा होगा कभी सर्दियों में सुबह सुबह एक सूर्य की किरण आती है, तो उसमें डस्ट के पार्टिकल्स आपको दिखाई देते हैं। उसी तरह इनके साथ क्या होता है कि ये जब स्पिरिचुअल वर्ल्ड जाते हैं तो ये भगवान के शरीर से जो निकलती है रोशनी, उसमें सस्पेंडेड पार्टिकल्स की तरह रहते हैं, एंड दे फील वन विद गॉड, विद द एनर्जी। ठीक है नितिन? वो एक बार रिपीट कर दीजिए वो ब्राह्मण वाला सनलाइट। हाँ, तो जैसे आपने देखा होगा ना कि जब सर्दियों में सूरज की रोशनी आती है, तो सूरज की रोशनी में आपको दिखता है वो कभी कभी जो धूल के पार्टिकल्स होते हैं, दिखते हैं कभी सस्पेंडेड उसके अंदर। देखा है हाँ हाँ। कभी? है ना, देखा होगा। अब होता क्या है कि उनको
जो ज्ञान योगी हैं या जिनको ब्रह्मन में मर्ज होना है, जो भगवान के साथ एक होना चाहते हैं उस रोशनी में, तो वो एक तो हो नहीं सकते क्योंकि एवरी सोल इज इंडिविजुअल। बट वो एक जैसा महसूस कर सके तो क्या होता है कि वो भगवान के शरीर से निकलती हुई रोशनी जो है स्पिरिचुअल वर्ल्ड में, उस स्पिरिचुअल वर्ल्ड में रोशनी में सस्पेंडेड पार्टिकल्स की तरह, जैसे डस्ट के पार्टिकल्स थे, सस्पेंडेड रहते हैं भगवान के शरीर से निकलती रोशनी से। उनकी ये स्थिति होती है स्पिरिचुअल वर्ल्ड में। क्लियर हुआ अभी? जी। Yes, Kritik, you raised your hand. You wanted to ask something? No, sir. Okay, okay. So yeah, this is some technical part जो आज मैंने लिया। Although मुझे टेक्निकल इतना ज्यादा सोचा नहीं था, मैंने आपको थोड़ा बताऊंगा, बट आई थॉट कि ठीक है, स्टार्ट करना अच्छा है, ठीक है। बट या जब हम नेक्स्ट लेंगे सेशन तो हम बहुत इंटरेस्टिंगली डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो आई होप इसमें कुछ क्वेश्चन हो तो पूछ लेना। अगर आपको नहीं भी समझ में आया ना ज्यादा कुछ, तो भी चलेगा, स्टिल इट्स फाइन, डोंट वरी। आज आपको मैथ्स की क्वेश्चन की तरह इसको नहीं रट लेना है। यू कैन डेफिनेटली अंडरस्टैंड इट, ग्रेजुअली ग्रेजुअली यू विल अंडरस्टैंड। अगर आप पढ़ते रहोगे ना भगवत गीता, तो आपको ये वर्ड्स मिलते रहेंगे। तो ये वर्ड्स आप लोगों के लिए नए ना हो ना, इसलिए मैंने आपको ये बता दिया आज। वरना आप लोगों को भगवत गीता में वर्ड्स नए दिखेंगे एकदम से कि सर ये क्या है, ये भ्रमण क्या होता है, ये ज्ञानी कौन है, ज्ञानी। स्टार्टिंग में ना जब मैंने पहली बार देखा इसको, तो मुझे ये ज्ञान वर्ड तो समझ में ही नहीं आया। पंजाबी में एक्चुअली इसको कुछ और कहते हैं, पंजाबी में तो कहते हैं जनाना। अरे तो ये क्या, ये पंजाबी कहाँ से आ गई? बट दिस इज संस्कृत। ज्ञान संस्कृत को इंग्लिश में डायलैक्ट्रिकल तरीके में लिखने का तरीका है ज्ञान। सो डोंट वरी इफ यू आर नॉट कंप्लीटली अंडरस्टैंडिंग इट, बट ये वर्ड्स एक थोड़े से आपके लिए नए ना हो, इसलिए आई टोल्ड यू समथिंग अबाउट दिस, ठीक है। सो that was the day. But yeah, the most important thing which I wanted to also share is that upcoming जो वृंदावन कैंप है हमारा, उसके लिए मेरी रिक्वेस्ट है, जो जो वृंदावन कैंप में चल रहे हैं हमारे साथ, ठीक है, तो आप सब फर्स्ट ऑफ ऑल ब्रिंग योर एंथुजियाज्म, ठीक है, बी एंथुजियास्टिक। एंड साइमल्टेनियसली ऑल्सो अगर किसी ने अभी तक कुछ टोकन अमाउंट नहीं दिया है तो दे दीजिए, ताकि हम बुक कर सके, ठीक है, आप लोगों के लिए स्टे वगैरह। और उसके अलावा मिलेंगे हम जल्दी, ठीक है। बस कितने दिन बचे, 2 दिन बचे हैं, 7 और 8, 9 को हम श्री वृंदावन धाम में होंगे। इट इज अ वेरी नाइस प्लेस, वेरी नाइस प्लेस, बहुत अच्छा लगेगा आपको। Let me stop this actually recording.